Malɛ cä kɔn diaal ner kä malɛ. Ɛn David Gatkuɔl kä Gambɛla. Cä bɛ rɛ jam kɛ bi kɔn ciök in la kɔn a kuɛn ciaŋ bi kɔn kuɛn. Cä kɔn kɛ juɔk bak klin juɔk in lar wä wɛth palä. Banɛ wä lɛ kuɛn ni cäŋ in ŋuan diɛɛr juɔk min lar ɛ Moses min la bäth in ci Kuoth kuany. Kɛn kɔn ti diaal lɛl go̱o̱rɛ dee kɔn kuën kä nyɔk lɛt ŋuan ci wä jɛn David ŋuan bɛth wɛl. Min ca lar kä bɛth wɛl ca lar i̱ cuɛ thil gök mi cur jiɛc rɛy Israel mi ce̱tkɛ Moses min ŋäc Kuoth Nhial ni puɔ̱nydɛ. Walɛ la ya tɛth lɔŋ Kuoth Nhial in piny kɛ ci nɛ yuɔp rɛy thaak ni mɛ. Nɛ bi nhiam ni gök bi nɛ riɛt bi nɛ kɛ bi diɛny kɛɛl bi nɛ bo̱th kɛ ta̱a̱n kuɛn nɛ kɛ jɛ kɛn ta̱a̱ ba kɛ liŋ jɛ. La ya tɛth kɛ yit kɛɛl nɛ cot Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ɛn jɛ ɛnɔ ce̱tkɛ min ji̱ kɔn liŋ cäŋ ŋuan ruacɛ gɔaa lɔ kɛ kui̱ Moses. Kiɛ ɛn juɔk kɛɛliw juɔk bak kɛɛliɛn lat kɛn kɔn min dee a lot mi la laŋi. Di laŋ kɛ ta̱a̱ mi teti. Ŋu lot laŋ ɛmɔ? Ŋu lot ji̱n wɛɛth laŋ jɛ mɔ? Gua̱a̱th mɛ ca kɔn kam lɛɛt ca kɔn kam nyuuth ni da̱ŋ diɔ̱k ni ti dee guɔ̱ɔ̱r. Ce̱tkɛ example. Nɛy tɔ̱ dɔ ram kɛl thin ɛ Moses kɛ Enoch kɛnɛ Daniel kɛn banɛ kuɛn rɛy juɔk nɛ mɛn kɛl. Ya kui̱c in bi kɔn kul present gua̱a̱th mɛ kui̱c in ci Muthɛ jɛ lat. Ci kɔn duɔl liŋ ni wän kɛ kui̱ Daniel, ci kɔn duɔl liŋ bä kɛ kui̱ Enoch. Ya kä Wednesday kɛnɛ Thursday lat kɛ ni Moses. Gua̱a̱th mɛ ya kɔn jiök Moses a ram kɛl kɛnɛ itin la ji̱ ŋäthä. Tin nhɔk kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Ca cɔl i̱ jɛn i̱ ŋäcɛ Kuoth. Nikɛ puɔ̱nydɛ la kɛn ruac kɛn Kuoth. Nɛmɛ dɔ̱ŋ di yi kuɛn gɔaa kä Israel cu jɛn dee wä diɔ̱k bɛth wɛl dhieec kɛnɛ bɛth jɛn da̱r wä diɔ̱k. Ruac kɛ Kuoth ŋu lot mɔ. Ci ni ben yi kɔn liŋ anin. Ya ruac kɛ Kuoth kɛnɛ pal. Dee kɛ ni a kɛl kä dɔ̱ŋ dee kɛ ni tekɛ gua̱a̱th tɔn mi dee a dɛɛk thiɛn. Mi ca wä ruac kɛ raan. Ɛ ɣöö tëë mi bi lat mi bi ram mɛn tɔ diɛn ɛ kulɛ liŋ. Kä dɔ̱ŋ bɛ ruac kɛ ji̱ bä. Bi mɛn cɛ lat ji̱ lɛ dee bi ji̱ liŋ. Ɛ laŋ ɛ kɛl kä ɣöö di ruac yɛn Kuoth. Ɣöö mi laŋ i̱ ruac ni ji̱n yɛn Kuoth. Mi thiec Kuoth kɛ duɔɔr lɛ dee ruac ni ji̱n yɛn Kuoth. Moses cɛ ben nhiam Kuɔth kɛ ɣöö bikɛ bi ruac kɛn Kuoth kɛ jɛn cäŋ kɛɛl ëëdan. Kiɛ kɛ ni̱n tëë tekɛ thar pam Sinai. Ca lar cɛ ben thar pam Sinai cu jɔw Kuɔth cuɛ bi liŋ kɛ ji̱ Israel kɛɛl. Duŋni ɣöö mëë ji̱ Israel jɔw Kuɔth liŋ lɛ do̱ cukɛ dual. Cu kɛn Moses thiec ɛn ɣöö a Kuoth ci ruac kɛ nɛy ɛ lotdɛ ni nɛy. Kɛ ɣöö dual kɛn ɛ dɔ̱ŋ dee kɛ li̱w kɛ jɔw Kuɔth. Mi kɔn thiec kɔn rɔ̱dan te jɔw Kuɔth dee a naath näk. Nikɛ liɛŋdɛ ɛ thuɔ̱k pany nɛy tin ji̱ dueeri. Ca lar ci kɛn Kuoth ci kɛn ɛ dee nɛn. Ci kɛn dee cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth kɛ ɣöö Kuoth kɛnɛ duer in te rɛy ran cärɛ kɛ mac mi pet. Cu ji̱ Israel kɛn dual ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Kuoth ruac kɛ kɛ ɛ jɔc wi̱i̱ pam Sinai. Duundɛ ɣöö kɛn Muthɛ kɛn ɛ dual. Cu Muthɛ wee ruac kɛn Kuoth. Ɛ guic kɛn waŋdiɛn ce̱tkɛ min ca gɔ̱r kä nyɔk lat ŋuan ci wä jɛn do̱r ŋuan bɛth wɛl kɛ run di jɛn ŋuan. Cu rom kɛn Kuoth rɛy but but kä mëë ci waaŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kɛ liw. Ɛ tuɔɔk kɛn kä but but ci waaŋ wä kä guut tɛɛkädɛ la ruacɛ kɛn Kuoth. Mi lon ɛ Muthɛ kɛn Kuoth. Kɛ nɛy ti la ruac ni ciaŋ. Ruac Kuɔth ɛ lat kɔn ni kɛ gua̱a̱th in ti jɛn ŋuan tëë tekɛ jɛ wi̱i̱ pa̱a̱m mëë käm Kuoth Moses mëë kämɛ jɛ ŋuɔ̱t. Kämɛ jɛ ta̱a̱ in bɛ rɔɔd bɛ ji̱ Israel yieen kɛ jɛ mɛn ta̱a̱ in dee tɛth ni kɛmɛ. Yuɛ lat ŋɔaani ti ŋuan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ tekɛ rɛy ruac kɛnɛ Moses. Wa cu Muthɛ bä cuɛ laŋ läŋ ɛ Kuoth. Läŋ ɛ Kuoth kɛ ta̱a̱ in cieŋ kɛ ji̱ Israel kɛ dee ji̱ Israel dee kɛ päläkä cuɛ pal kɛ kui̱diɛn. Kä jɛn gua̱a̱th kɔn thi̱n ɛ la kɔn thil baŋ te ro̱ŋ kɛ dee kɔn ruac kɛ Kuoth. Ɛ guic kɔn waŋdan kɛ jɛ. Duŋni ɣöö mi la̱ŋ kɔn la ta̱a̱n ci kɔn luäŋ kɛ dee kɔn ruac kɛ Kuoth kɛ jɛ la ja̱ thiɛŋɛ. La kɔn cua tek ɣöö nɛnɛ bi kɔn ruac kɛ Kuoth rɛy läŋkä. Cäŋ ci kɔn ruac kɛ jɛ guic kɔn waŋdan. Nɛmɛ muɔcɛ kɔn kɛ baŋ kɛ banɛ ruac kɛ Kuoth lot kɔn ni jɛ kɛ jɛn Kuoth a thiec kɛ mɔ. Ya mi cum kɔn rɔ̱dan kɛ jɛn ta̱a̱ ciɛŋ mɛ ca larɛ. Kɔn diaal kɛ kɔn bo̱o̱th ce̱t mɛn Peter ɛ lar. Go̱o̱kɛ yɛn do̱r mi ca mɛk. Jɛn gua̱a̱th kɔn thi̱n ɛ. Ya dee kɔn ciaŋ mi ci rɔ tëë Muthɛ kɛ nɛn. Dee kɔn kɛ nɛn rɛy läŋkä. Muthɛ mëëdan mëë ci Miriam kɛnɛ Aaron mëë cikɛ dueer. Cuɛ laŋ kɛ kui̱diɛn. Mëë ji̱ Israel bä mëë cikɛ tekɛ jɛn ciaŋ i̱ ci tuɔɔkä kɛ. Cuɛ laŋ kɛ kui̱diɛn. Ruac ɛmɔ. Jɛn kua Muthɛ lɛ cɔl kɛ jɛ mɔ bo̱o̱th mi kuany Kuoth. Ri̱wdɛ lɔ̱ŋ di̱t ni ɣöö la ruac kɛn Kuoth. Ɛn ci kuany. Ɛn walɛ bä rɛy tëëkädan kɛ ɣöö ri̱c mɛ. Te kɔn kɛ baŋ ti ŋuan kɛ ɣöö dee kɔn ruac kɛ Kuoth rɛy tëëkädan. Ɛlɔ̱ŋ mi laŋ kɔn. Ciaŋ läŋkä ɣöö dee kɔn Kuoth läŋkä thiec kɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r go̱r kɔn ɛmɔ. Jakä kɔn kɛ bi kɔn tekɛ baŋ mi dee ruac kɔn kɛ Kuoth. Ruac kɛ Kuoth mɛ. Nhɔk Kuoth cɛ lip kɔn kɛ yɛ kɔn jiök thiecä. Kɛ ba̱a̱c a kam yɛ dee kɔn laŋ ni ciaŋ kɛ ce̱tkɛ thaak kɛ go̱r kɔn. Dee kɔn jal kɛɛl Kuoth ce̱tkɛ mëë ca lat Enɔk. Kä dee kɔn Kuoth thiec jɔc ce̱tkɛ mëë ca lat Daniel. Dee kɔn pal kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mëë ci Muthɛ jɛ lat. Nɛmɛ jɛn baŋ ca kam kɔn mi dee kɔn a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ruac kɛ Kuoth ɛ mi di̱i̱t kä ɛ mi te thi̱n ɛn dämɛni in tɛmɛ. Cäŋ ci kɔn ruac kɛ jɛ ɛ guic kɔn waŋdan ce̱tkɛ Moses dee kɔn dhil laŋ nhiamdɛ. Kä tin diaal ɛ thiec kɔn kɛ ɛn ɛ a liak a tekɛ Kuoth kɛ ta̱a̱n cɛ kɔn bo̱th kɛ jɛ mi kuɛɛr kɛɛl kɔn pal nɛmɛ. Nɛy luɔc liak kuɛɛr koc nɛy bo̱th. Nɛy kueŋ thir rɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ a lɛ wee jɛ koc nɛy thiec kɛ ciöt Yecu kuɛɛr ɛn diɛn. Amen.